Сибай концерт театры берекмәһенең Сулпан театрының башҡорт теле йылына арналған эстафетаһына ҡушылам. Гөлнур Ғиззәтуллина. Туған тел. Туған телдә ҙурлап өндәшәмен. Хәлдәр нисек? Һаумы, туғаным? Һәр бер башҡорт белә ошо һүҙгә күпме наҙ, йылылыҡ һыйғанын. Аҡ юл теләп ҡалам юлсыларға, һәр кемгә лә бәхет теләйем. Яңылыш һүҙ әйтермен тип ҡурыҡмайым, мин бит үҙ телемдә һөйләйем. Балаларым белә туған телде, ейәндәрем һөйләй шул телдә. Үҙ телен ихтирам иткәндәрҙе башҡалар ҙа ҙурлай һәр ерҙә. Туған телем, мотлаҡ һинең аша үткәндәргә ҡайтып урайым. Үткәндәрҙе һөйләй риүәйәттәр, үткәндәрҙе көйләй ҡурайым. Тын да алмай тыңлап торғаным бар, мең аһәңле башҡорт йырҙарын. Әлдә Башҡортостанда йәшәйем, әлдә башҡорт булып тыуғанмын. Туған телем.